Hello loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni ithusim sei diu hi, nupa khat hi, ajinu hin ajipa hetlouvin, dongma ana neiyin ahile, ajipa in ahin hetdoh chun alung ana behseh jengin, ajinu pum, adongmapa pumin, ahinkho hon ana block peh in ahi. Athusim hi lungset aumin, chule pasalpa chun, ajinu le adongmapa chu ipi alo em, ajona chan ana veu hite. A film min hi Happy End, kipah tah a kichai ahin, 1999 kum a chun release ana kibol in ahi. Movie kipat na hin, numei khat hi ahung kimu in, amin hi Bora ahin, Bora jong duty kichai ahin, adongmapa Byum toh kimuto dingin, Byum room a achen, akimuto lhonin, aumkhom lhon tan ahi. Gah hetthei ding ahin, Bora hi jineisa ahitan, cha lha 6 bep hi aneiyin, ajipa hi natohna ding hi aholin, interview akala vel jengin ahinlah, natohna hi amu mong mong pon ahile, alung akham lheh jeng jin, hijeh chun niseh ahin, lekha kijohna mun khat in ache jin, hijeh chun love story ho hi agasim jin ahi. Ama hin love story langsang hi angainom lheh jengin ahi. Ajinu hi teacher khat ahin, miho chu pao le ham ahil jin, hiche a duty akichai teng chule, inlang direct a chelou a chun, adongmapa kom chu ache jin, adongmapa toh aumkhop set in, aumkhop set jou teng le bou inlang hi ache jin ahi. Ajipa in natohna aneilou jeh chun, nao adonin, bu le me ahonin, insunga toh thei thei hi atongin, chule natohna ding jong hi akihol jingin ahi. Bora ajipa min hi Choi ahin, Choi jong nikhat hi aumnau building lift a chun agache tan ahile, hiche chun numei khat hitoh ahung kimuto lhon tan ahi. Hiche numeinu min hi Mi ahin, Mi toh hin ama hi loi khat, gol khat hi ana hi lhonin, sotna ana kihe lhon chu ahitan. Hiche numeinu hi, hiche lai building in a ahung umna hi, nikhat nini bou chu ahi nalaijin, amani jong alung lhon ahel lheh jeng lhonin, hitichun akihoulim lhon tan ahi. Alangkhat a Bora chu adongmapa kom ahung umpa tengle amani jong akilhalel lheh jeng ji lhonin, neh le chah akisem lhonin, ane lhonin, nomtah chun hinkho hi amang ji lhonin, jan geitah tah hin ache jin, hiche ni jan a jong chun Bora chu geitah in in agalhung tan ahile, ajipa Choi chun Bora kom a chun, ipi dinga nahung chuti gei ham tin adongin ahile, Bora chun ajipa kom chun ajou jou aseiyin, kanatohna muna toh ding atam val jing jeh a kahung gei ahi tin aseijin ahile, Choi chun ajinu Bora thusei chu atahsan pon, ginmona khat hi aneiyin, jan jong imu thei talou a chun akitungin, ajinu umchan chu agel tan ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, Choi jong company khat a interview bol ding ahin, ache kit tan ahile, angai banga chun ahung fail kit tan. Hitia ahung fail phat na chun alunggel anommo lheh jengin, alunggel anopna dinga chun, lekha kijohna mun chun ache kit in, love story chu agasim kit tan ahile, hiche lai mun a chun aloinu Mi chu ahung tan. Amani ahung kimuto lhon phat na chun aloinu chun shopping hiche hite tin, mall mun khat hin ache lhon tan ahi. Alangkhat a ajinu Bora jong mall mun khat na hin adongmapa Byum chun kimuto dingin angaiyin, ama jong shopping toh kop chun ache tan ahile, mun khat na chun adongmapa Byum chu amu tan. Byum amu phat na chun aman jong agel gel in ahile, hiche laiya kache sangin inlang kiche le phajo inte tin, hitichun Byum chu hetsah talouvin direct in inlang hi ajon tan ahi. Ama jong in alhun chomkhat jou ahin, ajipa chu sofa chungin akitungin TV nomtah in ave tan ahile, ajinu Bora in amudoh phat na chun athang athim in ajipa kom a chun, hitia hi thase dehdoh a naum jeh a natohna ding ijat nahol vang a namu lou ahi e. Gin ngai in lang natohna ding phatchan kitup tah in hol le chun, sotna natohna namu ding ahitai, tua hi na natoh ding ahitai, atin ahouvin ahile, ajipa chu alung ahangin akina lhon tan ahi. Hiche ni jan a chun amani jong aumkhom lhon tan ahile, hitia aumkhom lhon a chun Bora chun alangkhat a adongmapa Byum toh aumkhom lhon chu ageldoh in, tua ajipa toh mut kisuhmo dehdoh a um lhon chu nommo asa lheh jengin, alangkhat a adongmapa Byum chu angai lheh jengin ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, jing nikho ahin Bora jong a office muna atou pet ahin, adongmapa Byum chu achen, Byum chu office sung chun alut paipai in, office sunga sofa chunga chun akitung tan ahi. Alangkhat a Bora ajipa Choi jong chu ajinu kom chun ahungin, hiche lai sunga miho chu ajinu umna chu adong tauvin ahile, amahon jong akohpeh tauvin, room sung chu aga ve tan ahile, Byum toh aum chu amu phat in alunggel anommo lheh jengin, asung agalut in ahile, ajinu Bora in ajipa koma chun, adongmapa Byom hi designer khat ahi atin aseilep tan ahi. Ahinlah, Choi in vang ajinu thusei chu atahsan pon, aginmona chu asang cheh cheh tan ahi. Bora a office sunga chun ajipa chu ahung lut tan ahile, Byom jong umsot talou a chun apotdoh pai tan ahi. Ama duty akichai jan ahin, gari ahin inlam jon ache lhon tan, lampi ahin Bora in ajipa Choi koma chun, mun khat a kabol ding, katoh ding khohtah aumin, hichea chu kahung pa ding ahi, nang inlangin ache pai pai in atin ahile, ajipa chun ajah nom pon, jan hita a, ipi toh khoh ding, bol khoh ding nanei nalai ham, inlang lhun vah ding ngaito in atin ahile, Bora in ajipa koma chun, suna ka designer pa chu toh katoh khoh lhon ding, kabol khoh lhon ding um ahi e, alou theilou ahi atin, lampi a chun adongmapa Byom designer hi atipa chun, hichepa chun ahin kham tan, hitichun Bora jong ajipa thusei ngai talou chun akumin Byom te inlang chu ajon lhon tan ahi. Hichea chun Choi in ajinu in designer hi atipa chu toh aginmona hi asang cheh cheh jeng tan, nommo sesu chun inlang hi ajon tan ahi. Alangkhat a Bora le Byom jong aumkhom set lhonin, aumkhom jou lhon a chun, Bora in jong ha kinoh ding atin, washroom lang ache tan ahile, a toothbrush chu athah beh e ana hitan, hiche amu phat chun ama jong alung ahang behseh jengin, Byom chu toh akinoh lhonin, akinah jou lhon a chun, inlang jon dingin ahin dalha tan ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, Choi in jong a insung uva chun, a itia aman khah lou a chabi kidang khat hi ahin mudoh tan ahi. Hiche amudoh phat na chun ama jong alung adong lheh jengin, hiche chabi hi Byom te in chabi chu ahin, Byom chun adongmanu Bora chu khatvei chun achoisah ahin, Bora chun amaho chabi lah a chu ana koikha ahin, hichu ahet phah lou chu ahitan. Choi in hiche amudoh phat na chun, chabi chu akichoiyin, Byom te inlang chu ajon tan ahi. Ama jong ache chen ahile, Byom room chu agalhung tan, kot chu aga hongin ahile, asunga chun Byom chu ana umpon, koimacha ana umpon, aman jong chance atin, asung chun agalut tan, agave lele tan ahile, table chung ho a chun, Bora toh alim kilahna hon ho chu dimset na hin agamudoh tan ahi. Hiche amudoh phat na chun, hiche teni vang akingai ahi lhon e, ti chu ahechen tan, hichea kon chun alunggel hi anommo lheh jengin, alung ana lheh jengin ahi. Choi in hiche amudoh a kon chun alunggel abeihel jengin, alung ana in, hitichun imacha gel theilou, ima bol theilou a chun, in a chun aum tan ahile, hiche ni jan a chun ajinu Bora in Choi chu iti hou ding ati vang a chun Choi chun kamcheng khat in jong adonbut pon ahi. Ajinu Bora chun Choi in hitia adongmapa Byom toh umkhom lhon a thil jouse chu akingai lhon ho chu ahet lou ding ham ati chu ahin, ahinlah Choi chun thil jouse ahet chet mong mong chu ahitan ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, Bora le Byom jong kisuhal ding hin apotdoh lhon tan, ahung kile lhon lang a chun Byom te in chu ahin hopa lhonin ahile, Bora chun Byom te insung mun khat na chun naosen lupna ding avon ho hi ahin mudoh tan ahi. Hiche amudoh phat na chun alung ahang behseh jengin, Byom koma chun, ipi nangaito ham, ipi nabolna ham, amasa a Colgate thah neichohpeh toh tua naosen lupna ding avon ho hu ipi din ti ham tin adongin ahile, Byom chun, nang le naosen dinga kachoh ahi e, nang hichea hi na um den angaitai, hung um loi tan atin aseitan ahile, hichea chun Bora chu alung ahang behseh jengin, Byom chu akinahpi in, adalhah in, inlam jon dingin achetan ahi. Hichea chun Bora chu akigelin ahile, adongmapa Byom in hitia chenkhompi jeng dinga alhen dan asei ho chu agelin ahile, athahbeh a hichea kipat sanga tua kajipa toh lungkitoh tah a chenkhom ding hi kanom joi atin, ama jong kiphalam tah chun in agalhungin ahile, ajipa Choi chun ima bol thei nailou, ima gel thei nailou a chun lungna tah chun aum nalaijin. An aneh pet lhon ahin, Bora in ajipa koma chun, he o, tukah lah a kaum chan chu neingaidam in tin ngaidam akithumin ahinlah, Choi in Bora thusei chu hal neo khat jong chu lah ding hi ati tapon. Hiche numeinu hi athusei hi sanpeh henlang ngailu kit jongle angai ngai a hung um kit thei ahi jeh chun aman jong ajinu koma chun thildang imacha aseipon, naosen khankho ding gelin hiche seh seh bou chu aseipeh in adalha tan ahi. Ajipa in adalhah chomkhat jou a chun adongmapa Byom chun phone call ahin bol tan, aman jong apick in ahile, adongmapa chun, hung kumsuh in, na apartment noi uvin ka um e, kimuto hite ahin ti tan. Ama chun, naosen ka umpi e, kahung potdoh thei lou ding atin ahile, adongmapa chun ju adon a akham val jing jeh chun ahin kou teitei jingin ahile, hitia akou teitei phat na chun aman jong naosen chu imut sohna lou hi nehsah a dalhah ding hi atin, adut lah chun hiche imut sohna lou chu ahalpi in adonsah tan ahile, naosen chu khohelou hin akijam tan ahi. Hiche phat chun aman jong adongmapa bium toh kimuto dingin naosen chu in in achangseh hin adalha tai. Amani jong ahung kimuto lhonin, Bium chun Bora chu chenpi jeng ding, umpi jeng ding ati chu ahin, ahinlah Bora chun hiche ajipa le naosen adalhah nom lou jeh chun, naosen le kajipa iti kahin dalhah jeng ding ham tin aseijin ahile, Bium dinga chun angaihah lheh jengin, hijongle Bium chun nikhat tengle vang kakoma nahung um thotho ding ahi atipeh tan ahi. Alangkhat a Choi jong inlang hin akile kit tan, insung agalut in ahile table chunga chun naosen noi chepna athan dehduh chu ahin mutan, ama jong chu alung adong lheh jengin, naosen lupna lang room khat na chu agalut tan ahile, ajinu chu ana umpon, naosen keuseh chu ana umin, naosen chu ave in ahile, akhu ana sih in ati ana peh laplap jengin, ana dammo tan. Hiche phat chun ama jong alung agim behseh jengin apehpeh chun, naosen chu apomin, lou in lang hi alhut tan ahi. Lou in alhun jou ahin, doctor hon Choi koma chun, lunggimna ding imacha aumpoi, naosen hi imacha atipoi, adamnai e, aphanai e, ahin tipeh tauvin, chomkhat jou chun ama jong kisop pherphur chun naosen ahin kipomin, inlam jonin ache kit tan ahile, in alhut masanga chun, ajinu Bora le adongmapa chu ana um lhon pet chu agamudoh tan ahi. Hiche a hin Choi hin amit tah in amudoh tan, alung ana behseh jengin insung ahung lut talou a chun aloinu room lang chu ajonin aumkhovah tan ahi. Hiche pettah a chu ajinu dongmapa chu inlang chedoh go chu ahin, hitichun amani jong akivailhah lhonin, ajinu dongmapa jong inlang jon dingin ache tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Choi jong kin khat na che ding ahin, aloinu Mi chu train chan hi aga kithahdoh chah in, train akipatna chun aloinu jong chun adalha tan, ama jong train a tou louvin, akumlha paipai in, hiche ajinu adongmapa room lang a inlang chu ajon tan ahi. Ama jong ache chen ahile hetman lou kah ahin, ajinu dongmapa room chu agalhung tan. Chabi anei jeh chun kot ahongin ahile koimacha ana umpon, hiche chun chemcha khat hi ala in, thil adang dang hi ala in, akile kit tan ahi. Hitichun phat ache che in ahile, nilhah hi ahung hitan. Nilhah hin Bora jong anatohna muna kon inlang hi ajon tan. In alhun ahin akisuthengin, akisuhtheng jou chun phatvet mai hin akive in, mainu akinu tan ahile, hiche lai a chun adongmapa toh alim lhon khat chu ahin mudoh tan ahi. Hiche amu phat chun ama jong alung adong lheh jengin, ama chun, kadongmapa hin hiche lai muna hi akoi hinte atin, adongmapa chu phone call abol in, adongmapa koma chun, ipi dinga hiche a lim ho nakoi ham tin asei tan ahile, adongmapa chun ahephapon, hiche pet don tah chun Choi chun insunga light chu ahin that in athim lheh jeng tan. Hiche phat chun Choi in jong ajinu dongmapa a room a chemcha alah chu achoiyin, ajinu chu athat tan ahi. Ajinu atha jou jou chun ajan mama in, achena ding mun lang chu train khat hi akiman in, ache thotho in ahi. Jing nikho hi ahung hitan, aloinu Mi chu kho hephalou ahin, Choi te insung chun agalut tan ahile, mun khat na Bora athisa chun agamudoh tan. Hiche amudoh phat chun ama jong atija in, ajamdoh in, police ho hi phone call abol in, ahetsah tan ahile, apehpeh in chun police ho hi ahung uvin, police hon jong koi tha ham koi bol ham akhol tauvin ahile, chemcha kithana chu hiche adongmapa a hi ana hitan. Hiche phat chun police hon jong hiche adongmapa hi aman tauvin ahi. Hiche adongmapa Bium a hi ana hitan. Hiche phat chun amahon jong seitam umlou a chun Bium chu aman uvin, ahinkho a jail tang dingin jail in akoi tauvin ahi. Ni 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 thum jou ahin Choi jong in chu ahung kile kit tan. In ahung kile nung ahin ajinu athil ho chu, alim ho chu ave in, alung ahel lheh jengin, hijongle aphat lou jeh chun ama jong akitimin, hiche ajinu lim ho chu ahal lheh in, hiche acha, achanu chu akivah in, hinkho hi amang lhon tan ahi. Hiche hin a movie jong akichai tai. Aloite ho, tuni ithusim uva Choi chu nang ga kichan le chun, najinu chu hitobang in hung um kha tahen lang hile, nang hile chun ipi nalo dem? Nalunggel comment a hin sei dingin kahin teme. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, video thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.